Takornariat amerlavallaat ataatsikkut Ilulissanut tikittarnerat borgmesterimit isornartorsiorneqarpoq. Umiarsuimmi takornariartaatit arlallit Ilulissanut ukioq manna ataatsikkut tikittarnerat illoqarfimmut artukkiisartoq Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen nassuiaavoq. Massakkut illoqarfitsinni kivitsisinnaassuserput takornarissat eqqarsaatigalugit killeqartarpoq umiarsuit marluk pingasut takornariarpassuarnik tikiussigaangata. Nunatta Kujataani attaveqaatinik soorlu internetsimik atuisunut tusarluarnarsinnaasumik Qanoruup ingerlanerani takusaqassaagut. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Takornariat ukioq manna amerlavallaat ataatsikkut Ilulissanut tikittarnerat borgmesterimit isornartorsiorneqarpoq. Umiarsuimmi takornariartaatit arlallit ataatsikkut Ilulissanut tikikkaangata illoqarfimmut artukkiisartoq Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen nassuiaavoq. Takornariallu qaleriaaginnaleraangata misigisassaat aserorneqartartut borgmesteri ilanngullugu tunngavilersuivoq. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen umiarsuit takornariartaatit soorlu ima ittut arlallit ataatsikkut tikikkaangata illoqarfiup takornarianut sullissinermini kivitsisinnaassusaa inorsinneqartartoq borgmesteri nassuiaavoq. Borgmesterilli takornariat tamarmik tikilluaqqusaasut takornariallu amerlisarnissaat sulissutigineqartoq oqarpoq. Takornarialli ataatsikkut tikitsinnagit tikiffii siaarnerullugit aaqqissorneqarnissaat kissaatigalugu nassuiaatigaa. Umiarsuarni takornariartaatinit takornariat ullormut tuusintit taamaallaat takornariartissinnaavagut, taama borgmesteri oqarpoq. Takornarialli ataatsikkut amerlasoorpassuit tikissinnaasarput tamannalu kisitsisinngorlugit ima nassuiarpaa. Tuusintit ataatsikkut tikikkaangata hotelillu ulikkaaraangata tuusintit siniffiit tamarmik ulikkaaraangata illoqarfik 5000-iinnarnik inulik inorsalertarpoq. Taannaana eqqarsaatigalugu oqartugut siaartariaqarpagut, ullut tamaasa qaleriissaallutik tikinnatik siaarnerullugit taamaalilluta taama kivitsisinnaassutsinnik nammassinnaassagatsigu. Umiarsuit takornariartaatsit Ilulissanut ukioq manna 60-it tikinnissaat pilersaarutaavoq, 30-llu missaanniittut tikereerput. Ataatsikkullu umiarsuit tikikkaangata illoqarfimmi neriniartarfiit inorsinneqartartut borgmesteri nassuiaavoq. Massakkut illoqarfitsinni kivitsisinnaassuserput takornarissat eqqarsaatigalugit killeqartarpoq umiarsuit marluk pingasut takornariarpassuarnik tikiussigaangata taavalu aamma hotelit ulikkaaqqagaangata taava misigisassarsiornermi imaluunniit takornariaqarnermi suliaqartut kivitsisinnaassusaa inorsalertarpoq. Taamaattumik illoqarfimmilu neriniartarfiit aamma tamarmik inorsalertarlutik. Umiarsuit tulattut akileraaruteqartarput aningaasalli Namminersorlutik Oqartussat karsianut nakkartarlutik. Takornariallu illoqarfimmut tikittartut aningaasatigut Avannaata Kommunianit annertunerusumik isertitsiffigisariaqaraat borgmesteri isumaqarpoq. Tassami kommunip kisimiilluni takornariaqarnermut atugassarititaasut aqqusinermut tunngasut, pisuttarfinnut tunngasut, anartarfinnut tunngasut, kisittut uagut akilersorsinnaanngilagut. Taamaattumik takornarissat maanga tikittartut, sualummik ukua umiarsuit massakkut eqqarsaatigalugit, aamma annertunerusumik inuiaqatigiinnut, inuiaqatigiinni suliassattut tunniunneqartunut tapertaanerusariaqarput. Taava talinnerminni akiliutaat, illoqarfimmi angallannermi akiliutaat, taavalu UNESCO-p iluanut isernerannut akiliuteqalernissat tamakku eqqarsaatitsinniipput, taamaalillutik aamma takornarissat namminneerlutik takornariaqarnerup atortorissaarutitigut pitsanngorserneqarneranut tapeeqataanissaa pinngitsoorneqarsinnaavoq, kommuni kisimi tassani akiliisinneqarsinnaanngilaq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aappaagumoortoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup ataasinngormat saqqummiussaanut SIK-p siulittaasua pakatsivoq. Taassuma nunatta karsianut isertinneqartussat amigarivai. Isaatitassanut tunngasut taakkua amigaatigaakka, tamattalu atugarissaarnerulissagutta nunarput aallariaqqittariaqarpoq. Maannakkut annertusigaluttuinnartumik Danmarki isumalluutigileraluttuinnarparput, aaligooq namminiilivinniartugut. Killormorluinnaq maannakkut ingerlavugut, Jess G. Berthelsen KNR-imut taama oqarpoq. Naalakkersuisut aningaasanut aappaagumut inatsisissatut siunnersuutaanni nunatta karsiata isertassaat 7,5 milliarder koruuniupput. Taakkua 58 procentii naalagaaffimmit tapiissutinniarlutillu EU-mi isumaqatigiissuneersuupput. Sulisartut siulittaasuat kisimi pakatsinngilaq. Sulisitsisut pisortaat nunarsuarmi aningaasarliornermi nunatta aningaasarsiorluarnerunissaata qulakkeerniarneqarneranik takusaqanngilaq. Nunarsuarmi aningaasarsiorneq unammillernartoqarpat inuussutissarsiornitta qaffakkaluttuinnarlunilu ingerlaannarnissaa aningaasanut inatsisikkut qulakkeerneqartariaqarpoq. Taannalu qanoq eqqarsaatigineqarsimanersoq maannakkut takusinnaanngilara, Sulisitsisuni pisortaq Kristian Keldsen KNR-imut taama oqarpoq. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortat naapillutik ataatsimiissagaangamik Ilulissani Kommunip ataatsimiittarfianiittarput. Ilaasortalli oktoberimi ataatsimiilerpata inersuaq ataatsimiiffiusartoq inoqassanngilaq. Kommunalbestyrelsimut ilaasortat 17-it ileqquusumik Qaanaami siullerpaamik oktoberimi ataatsimiissapput. Qinikkammi 17-it atorfilittat ilaat peqatigalugit Qaanaami siullerpaamik atuarfiup aulaani oktoberip arfineq-aappaanni ileqquusumik ataatsimiissapput. Kommunalbestyrelsip aalajangernikuuaa kommunalbestyrelsip ataatsimiinnera ataaseq ukiup ingerlanerani ataasiarluni Ilulissat avataanni ingerlattassasoq. Taamaattumik massakkut Qaanaami qujanartumik pisussanngorpoq, Avannaata Kommuniani borgmesteri Attaviitsoq Palle Jeremiassen KNR-imut oqarpoq. Qaanaami ataatsimiinnissaq ilaasortanut Qaanaamiissimanngitsunut paasinninnerunermik kinguneqassasoq borgmesterip naatsorsuutigaa. Kujataani internetsimik atuisunut nutaarsiassatsialak massakkut takusaqarfigilaariartigu. Tassa immap naqqani kaabilimik iluarsaassineq naatsorsuutigineqartumiit sukkanerusumik ingerlammat naammassineqaliivissoq Tusassimiit ullumi saqqummiunneqarpoq. Tusassip Kujataani immikkoortortaqarfiani Qamani sulisut internetsimik aamma atuisuugamik nuannaarutissaqarnissaminnut pissutissaqarnerarput. Ja. Nuannaaqaanga. Erininaqaaq ujartuilluni atigassami nuinnialuusaartarnera arriinera qaangerniassagatsigu. Imaatigut kaapili uani aappatuttumik nalunaaqutserneqarsimasumi ajoquteqalersimasoq sapaatiummat iluarsaaneqarluni aallartippoq. Iluarsaasineq sila apeqqutaalluni ulluni 14-ini sivisussuseqassasoq aallaqqaammut naatsorsuutigineqaraluarpoq. Iluarsaasinerlu sukkanerusumik ingerlanneqarpoq. Ingerlarataarsimapput suliaminnik. Silamik qanoq atorsaasimanera anorlilaaraluartoq kisianni suliaqarfiusinnaalluni. Taannartaa ingerlarataartitsineratut taaneqarpoq. Immap naqqani kaabilimik iluarsaasineq sapaatiummat aallartimmat angerlarsimaffinni suliffeqarfinnilu internettikkut atuinerup arriillinera malugineqarluarpoq. Taaneqaraluarpoq ullut 14 missaanni ilimagissagaat naammassinissaanut. Taava sioqqutsisumik nalunaarutigereeraat taama killiffeqarlutik. Assut iluarpoq. Ilanngutassialli suliarineqarnerani Nuup Kujataani angerlarsimaffinni suliffeqarfinnilu internet qaqugorpiaq sukkateqqissanersoq oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Ullulerneqanngilarli qaquguqqissaaq. Taamaallaat tassa suliaq ingerlarataarnera massakkut killiffiat tassa tusartinneqarpoq. Imaatigut kaabilip iluarsaanneqarnera sapaatip akunnerata naanerani naammassineqassasoq Tusassimiit naatsorsuutigineqartoq Tusassip nittartakkaminni ualilluinnartoq nalunaarutigineqarpoq. Посещена станция. Russit Ukrainemi Zaporizhzhiami atomip nukinganik nukissiorfimmik Marsimili aqutsilerput. Russilli Zaporizhzhiami aqutsinertik Ukrainemiunut utertissagaat USA-p præsidentia Ukrainellu præsidentia kaammattuipput. Nukissiorfissuaq sarfalersueqqilereeraluartoq sorsuffimmut qanittumiimmat nunat tamalaat atomip nukinganik atuinermut nakkutilliisitaannit pulaarneqartariaqartoq nunat killiit piumasaqarput. Sovjetunioniusimasumi sillimaniarnikkut piumasaqaatit malillugit Nukissiorfiup atomimik nukissiutai betonimik sisammillu silittunik ungalusaapput. Ukrainemiulli ilimagaat Nukissiorfik Krimip qeqertaasaanut russit 2014-imi tiguagaannut sarfalersuitinneqarsimassasoq. Nunarsuarmi inuit katillugit 41.000-ikkut pillammik tunillanneqarsimasut taakkunangalu inuit 12 maannamut kuppillammik toqquteqarsimasut Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suliniaqatigiiffiata WHO ippassaq nalunaarutigaa. Kuppillak nunarsuaq tamakkerlugu tuniluuppallaarunnaaraluartoq nunani arlalinni soorlu Amerika Avannarlermi Kujallermilu tunillanneqarsimasut amerliartupiloorput. Nunarsuarlu tamakkerlugu kuppillammik tunillanneqarsimasut pingajorarterutaat Amerikamiuusut WHO nalunaarpoq. Nunatsinni inuit marluk kuppillammik tunillanneqarsimasut manna tikillugu ilaqqinngillat, taakkua Pituffimmiipput. Jens Stoltenberg, tassa nunat killiit illersoqatigiiffiata NATO-p qullersaa, ulluinnarni suliarisartakkaminit allaanerulluinnarunartumik Nunavummut tikeraarnermini misigisaqarpoq. Tikeraartitsisunimi Canadami ministeriuneq Justin Trudeau peqatigalugu naggueqatitta qullermik ikitsineranut peqataapput. I'm shaking. I'm not like this. Qullerlu ikinneqarmat naggueqatitta utoqqartaat naapillugillu oqaloqatigigaat assini aamma takuneqarsinnaavoq. How long have you lived in Cambridge? Stoltenberg ulluni makkunani Canadamut tikeraarpoq. Russit Ukrainemut saassussereersullu nunap immikkoortuata sillimaniarnikkut pingaartinneqarnera takutinniarlugu tamaanga tikeraartoq Canadami atorfilittat qaffasissumi inissisimasut NATO-milu atorfilittat oqaatigaat. Tikeraarnerali silap pissusiata allanngoriartornerata paasisassarsiorfigineranik aamma siunertaqarpoq. I realize when I'm here that Canada is really an important Maaniinninni Canada NATO-mi illersoqatigiinnut qanoq pingaaruteqartigisoq paaseqqippara. Issittumi qanoq pingaaruteqartiginersi nalunngilara, Issittorlu NATO-mut pingaaruteqarpoq. Onglis Greenland, tassaavoq nunatsinni Issittumilu ajornartorsiutinut nukiginnarnerpaanut iluarsiissutissanik piviuartitsisinissaq siunertaralugu isumassarsiorneq. Inuusuttut 200 Nuummi sapaatip akunnera isumassarsiortinneqaqqammerput. Isumassarsiortitsineq Ilimmarfimmi ullumi naggaserneqarpoq ajugaasullu toqqarneqarlutik. Iligiit 30-40-llu missaanni amerlatigisunit arfinillit ingerlaqqittut ullaap tungaani saqqummiussipput. Unfortunately, I cannot remember 3 months of that year, including my own. Iligiit saqqummiussimmata siulliit saqqummiussaat tassaavoq nunatsinni meeqqat suli ukiukillutik angajoqqaatik qimallugit illoqarfimmut atuariartortariaqartarnerat. Ukulu iligiit suliniutiginiarpaat meeqqat nunaqarfitsik taamatullu angajoqqaatik qimannagit atuartinneqartalernissaat. Isumassarsiartik 50.000 koruuninik aningaasarsissutigaat. This is not okay. Ukuli iligiit tassa Islandimeersoq, Norgemeersoq, Alaskameersoq, New Zealandimeersorlu nunaqarfinni anartarfiit igittakkat plastikkinik puussialersortarunnaarlugit assersuutigalugu naatitsinermut atorluaanikkut aaqqiiviginissaannut siunnersuusiorput. Aammalumi ajugaasutigalugu. Ajugaasut suliamik ineriartorteqqinnissaannut ukioq ataaseq tapersersorneqarnissaat OnLisikkunnit isumagineqartussanngorpoq. Yeah, no, we're really, really excited. I think having the opportunity Pissangaqaagut allat suleqatigilernissaannut aamma periarfissinneqassagatta. Isumaqarpungalu isumassarsiatta ingerlateqqinnissaa pingaaruteqartoq aammali kalaallit ilisimarigaat pikkoriffiilu kattullugit suliaq ingerlariaqqissinnaasoq isumaqarpugut. Suleqatigiit ajugaanertik tupaallaatigeqigaat suliamillu piffissami aggersumi inerisarnissaanut qilanaarput. Yeah, I think we're pretty excited. Yeah, yeah. Pissangaqaagut aamma killitsissimaqaagut. Isumassarsiartillu Erniemit, tassa ernimit, pissarsiarisimanerarpaat. Early on in the whole project, we had an early conversation with a local young talent called Ernie, who lives in Suliap aallartisalernerani Kalaallit Nunaanni illoqarfiit avannarlerpaata ilaanni najugaqartoq misilittagaqarluartorlu Ernip oqaloqatigineranni takusartagai taassumalu ilaqutaasa takusartagai tusarpagut. Tassanilu aaqqitassaqartoq takuarput aammalu aaqqinnissaanut periarfissaqartoq takullugu. Ilikkalu suleqatigiilluarluta Ernillu ikiuuneratigut inissitassat inississorpagut. Ajugaanertillumi. We will celebrate tonight, that's for sure. Unnugu nalliussissavarput, tamannalu qularnanngilaq. Anglesimi inuusuttut peqataasut 18-iniit 35-nut ukioqarput, taakku nunatsinni nutaaliornissamut qulequttat pingasut sammivaat, tassaasut ilinniarneq, peqqissuseq, uumasut assigiinngisitaarneri silallu pissusiata allanngoriartornera. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi toqqaannartumik nutaarsiassiinitsinni sammisagut. Tassuugu Erik Olsenip DMI-p silassamik ilimasaarutaa saqqummiutissavaa. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.